Halo, selamat sore for semua, for siapapun juga, for everybody, every people, every love. Ah, rupanya nda ada nih. Sekarang Mongo lagi ada di Jalan Thamrin, lagi mau pulang rumah dari Pasar Baru bersama my brother Nino, cowok paling gagah di kampung halaman, mar dapa user gara-gara se bunting ayang. Aduh. Bu, lagi ada biking apa, Pak, Bu? Ngoni yang di rumah di Manado ada biking apa ini? Apa tuh ya? Ayam dia bage. Karena dia tako kata kalau orang bunting ngoni minta batoto, leh kata ayang jadi telur. Ih, kasiang, eh. Sore juga, Ba Kristo. Halo, Irke. Tuh, hai. Hah, jadi sekarang lagi di jalan. Baru abis biking cincin, dong. Jadi sekarang lagi ada di jalan. Orang kemarin dari, aduh, almond crispy, depe toples besok baru mo bawa. Ada yang banyak ada bilang, "Aduh, eh, Kak Mongol pe liontin Hello Kitty." Jang kasiang, kasiang, kita pe anak ada bli. Nah. Nyanda stres do, eh, cuman kadang-kadang no jo ja datang pengaruh gila dang. Selamat sore juga buat Aprilia Shanet. Thank you, nice to meet you. Aduh, di Manado bagaimana pengucapan besok? Apa deng anak kita dang, kita dang, kita dang? Ta suka sadiki tu di tangan. Iyo. Shalom juga buat Selpan Sologi. Toar berapa? Ya, kita nggak sempat hitung berapa depe telur. Ngoni kalau bacerita telur, capat skali ngoni ja sambung. Memang jangan sampe ngoni pe otak, otak-otak bagini. Hai, Momi Cika Pietro, Pitro. Sore juga, selamat sore juga dengan Warokakan. Sayang. Mo se gade. Iyo, kasiang ini is my daughter. Halo Heret Konore, selamat sore juga. Eh, ada Mama Bota. Sakuta. Ada biking pobja, pada ki pajanta, nyanda biking pajanta. Ada pi ambe barang pajanta, janda so biking-biking, nyanda muncul-muncul, tapi kita ambe depe cincin satu berlian. Dia bawa veto di jalang. Ngapa diambil? Udah, terserah. Halo. Mama Bota, Mama Feni Ripka. Besok kita mo open house di pengucapan Manado. Jadi dipersilakan buat teman-teman yang mau datang, silakan datang. Mongol buka pintu rumah untuk teman-teman mau datang. Sekalian Mongol mo, ya, mo kasih tester buat teman-teman Mongol, empe-empe by Dapur Mongol. Namamu. Hai Meme. Indah di relung hatiku. Jadi, besok Dapur Mongol itu launching sesegera dalam bulan Agustus ini, pasti minggu pertama, kalau ndak minggu kedua udah jalan. Rencana mau jualan di Mantos. Sapa Untung Tinju? Sapa so ada batinju? Orang kita nya bermain tinju. Kita bermain goro. Huh, sayang. Mo ka Manado beso pagi. Paling pesawat jam 9. Pesawat jam 9 pagi. Pake batik yang 9.40, nyampe Manado jam 2. Terus persiapan for pengucapan Manado yang kesekian. Jadi open house. Jadi for tamang-tamang yang mo datang makang, mo datang pasiar, dipersilakan untuk datang. Rumah Mongol terbuka untuk tamang-tamang yang mo datang. Tak sayang padamu. Ya, kita mendengarkan Jangan Salah Menilai dari Tagor Pangaribuan. Di calon wawali dari mana? Hanyalah namamu yang terukir indah di relung. Boleh datang jo. Sayangku, jangan pernah lagi kau ragukan diriku ini. Namun kamu tak sayang padamu. Yoi. Kalo, oh, Manny Pacquiao, Pacman. Basodara dia deng kita, torang cucu basodara. Depe oma deng ta pe oma anak basodara. Ka orang Sanger kong Tabimbang di Filipin. Besok nanti kita mo open house, tapi di Manado, bukan di Jakarta. Karena besok pagi kita sama Jakarta. Ih. Siap, Informa selalu the best. Torang berarti lurus ke sana aja. Kuningan itu. Oh, Kak Mongol kalau di Jakarta tetap lagu Manado. Ini lagi ada di jalan mo pulang ka rumah. Tuhai. Ngoni Idet mo pasiar pake ampa oto deng 10 motor. Ngoni mo mengawal oto ambulans duka. Di. So se dong ngoni mo datang ampa oto. Deng truk jo te dong bilang. Truk proyek dang. Ada di Jakarta. I'm in Jakarta. Ada mo cari hidup yang indah dan bahagia. Jadi sekarang legang itu. Awas. Sekarang lagi ada di jalan kasiang. Halo juga buat Wei Rentan, buat teman-teman Bising, bilang salam kenal dari Mongol. Ucapan buat mereka semoga berbahagia. Salam manis ketua juga buat ketua Randy. Babungkus boleh kalau nya malu. Ya, no kasiang. Ini kasiang ada pe kalong. Ada beli dang hadiah ulang tahun for depe papa. Ya, beli akang kalong Hello Kitty, mo buang anak pe pemberian. Ibu Debi, Debi Manopo mo pasiar boleh skali. Buat Livinski, Emanuela Santi yang di Kotamobagu, salam. Ya, kasiang. Kita kalau ja bablanja bagitu, kita, nah, ini juga yang buat tamang-tamang di Manado. Kadang-kadang kan kalau mo bablanja, mo apa-apa, kadang-kadang suka pada Su Jakarta. Sorang lagi di Jakarta, mapure sarang bareku sumampang. Betul ne bahasa Sangernya tu? Halo Trivena, Montolalu, sukses juga. Aduh. Mengantuk. So rasa mengantuk.